Frente a los insultos, nuestra mejor arma es el silencio. No responder a un insulto con otro insulto. Debemos de entender que hay personas que están llenas de odio, de resentimiento y que quieren descargar ese odio contra el primero que se encuentren. El odio es como una enfermedad que nos carcome, es como un cáncer que poco a poco nos va destruyendo. En lugar de contestarle a esas personas de la misma forma, debemos de entenderlas, comprenderlas y tratar de ayudarles.